Kua kopoua te tāhuhu rangapū o mua o Araraurangi Aotearoa a Rob Fyfe hei kaiārahi i te tomonga o te ruawaro o Pike River. Hei tā te Minita e whakahaere ana i te tomonga nei, a Andrew Little, ka whirinaki rātou ki ngā tohutohu whai mana a Fyfe kia mārama ai rātou me pēhea te kuhu, te tomo anō ki roto i taua ana. Otirā kia noho haumaru tonu ai ngā whānau tae atu rā hoki ki te hunga ka kuhu ki te korokoro o Hurumutu. Hei te 31 o te marama o Kohitātea ka ū a Fyfe ki tēnei tūranga hou ōna. Hei taua wā anō rā hoki ka whakatūria te kāhui hāhau o Pike River.